استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبولة أمام كل الصلاة معمول إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا رسول صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أهل بيته وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني والشهيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سلمان المدني والشيخ محمد رسول بن عبد الله الأنبياء البنجري والشيخ محمد قاسم الأنوار من حج إسماعيل البنجري والنقود خاصة إلى أبو محمد أمين بدلي وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وجميع الحقوق علينا وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنين أن الله يتغشاهم برحمة والمغفرة ويعيد علينا وأزواجنا وذرياتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة أن الله يرزقنا وأزواجنا وذرياتنا التوبة المغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف والعافية ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض باطنية وظاهرية وروحانية وجسمانية طول العمر إلى فوق 100 سنين بصحة كاملة وعافية كاملة على كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين ولا تؤذبنا وإياهم برحمته جنة الفردوس بغير حساب هذه النية على كل ما نوى به سلفنا الصالح إلى حضرة النبي وعلى النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم عن جميع المسلمين. Marilah kita sama-sama membaca Alhamdulillah. Dari karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi ulang kita kesempatan untuk menuntut ilmu agama. Tanda orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapatkan kebaikan dunia dan akhirat, itu tandanya adalah orang-orang yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menuntut ilmu agama. Kemudian sambungan pelajaran kita minggu semalam tentang hukum adat yang lahnya semalam hukum syariat yang semalam tak. Ini kemudian hari ini adalah hukum adat. Arti hukum adat ini hukum kebiasaan. Nah, hukum kebiasaan kejadiannya ini berulang-ulang. Yang harus kita pahami bahwasanya hukum adat ini kadang memberi bekas. Nah itu tuh hikmatnya adanya hukum adat ini supaya kita ketahui, karena ini rancak kita tagawi, rancak kita ulang-ulangnya tadi ulang namanya di setiap hari kita tuh ada aja menggawinya hukum adat, hukum kebiasaan lah. Nah itu arti hukum adat. Cuman yang perlu kita ingat pulang, kita ini kan belajar ilmu tauhid yang lah. Ilmu tauhid ini ujar orang bahari itu yang lah ilmu nang pakaian di dalam, yang pakaian dalam.
Jadi jangan sampai pakaian yang di dalam ini tak keluar. Jadi andaknya ilmu tauhid ini di dalam hati. Jadi jangan sampai tak keluar. Amun tak keluar di muntong bisa disambat orang kegilaan mana. Ya kah? Ini i'tikad di dalam hati. Ya kah? Jadi jangan sampai itu harus kita pahami, harus kita supaya jangan sampai kapandir. Jangan sampai manguya-nguya modelnya. Karena lain ngarannya tempatnya, karena tempat daripada ilmu tauhid ini di dalam hati, keyakinan kita. Jadi bukan untuk dipandir. Dipandir itu lain pulang kisahnya gitu nah. Jadi andaknya ilmu tauhid ini di dalam hati, i'tikad kita, keyakinan kita. Nah itu. Ada kelompok yang sesat lagi menyesatakan yang 72 golongan lah. Satu umat kena takdir Allah Ta'ala. Nah itu tak salah. Satu umat memandang kena takdir Allah Ta'ala. Nah itu salah kayak itu bukan tarikat ahli sunnah wal jamaah. Itu bukan tarikat orang nang salamat. Itu orang tarikat orang nang pengaruhnya orang nang masuk neraka. Nah jadi hati-hati benar ya. Umbah kita misalnya mendalami benar nih ilmu tauhid lalu tak pandir, nah itu salah. Jadi ilmu tauhid itu bukan dipandir, cuma dirasa. Itu makanya yang harus kita ketahui nih sebelum kita belajar karena di sifat-sifat Allah Ta'ala nya tampaknya itu ilmu tauhid ini dirasa. Ya kalau kadakawa orang kayak apa aja rasanya ilmu tauhid itu yang lah, kecuali nya merasakan seorang ada kawa kita mengisahkan seapa kita kenalnya lawan Allah Ta'ala banyak sedikitnya, ya Allah saitulah kita mendapatkan rasanya itu. Karena tak pakai di setiap hari itu. Tatkala kita sembahyang kayak apa, nah itu sebagai tolak ukur kayak apa ketauhidan kita, kayak apa dekatnya kita lawan Allah Ta'ala. Nah itu. Jadi yang harus kita garis bawahi itu tadi, jangan sampai ilmu tauhid itu terpandir, itu salah. Nah, karena umpah mengaji di sini umpamanya lalu kisah tauhid aja nih kisahnya ya Allah pandiran kakawanan hanya rasa puji itu juga belajaran di alayan di rasa Allah. Padahal sebujurnya ya kalau pengaruhnya andaknya ilmu tauhid ini di dalam hati. Nah itu yang paling kita garis bawah itulah. Nah yang hari ini kita belajar hukum adat. Nah hukum kebiasaan. Ya kalau itu ujar sidin di sini ada 4 perkara hukum adat nih. Yang pertama nih dari hukum adat, maikat ada dengan ada. Nah ada paham tuh ya Pak. Maikat ada dengan ada. Nah cuma sini ada contohnya. Seperti keadaan adanya kenyang dengan adanya makan. Kita nih kenyang parot ya kalah. Kenapa jadi kenyang? Ada makan si malam. Ya kalah. Nih adanya kenyang karena ada makan, ya kalah. Nah itulah contoh maikat ada dengan ada. Adanya kenyang karena adanya makanan, misalnya ya kalah. Tuh kiasakan aja kan yang lain. Cuma jangan katakan di dalam hati kita ini bahwa nasi itu menganyangakan. Jangan sampai kayak itu salah apa ngarannya etika kita. Cuma boleh aja bang tapandir di montong nih boleh aja. Kayak misalnya aku kanyang bener sudah makan tadi ya, boleh aja. Cuma etika di dalam hati kita nang menganyangakan itu Allah Ta'ala, bukan si nasinya tadi.
Nah ini tuh tiap hari ini pada makan dia kali sehari. Ingatkah badan menganyakan tuh Allah Ta'ala? Nah, makanya kalau awal kita makan sih malam apa? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ya Allah. Harus makanan tadi halal ya Allah. Kenapa sih malam jar jadi putingnya wa qina azabannar? Ini minta perlindungan daripada api neraka. Karena banyak kita ini nang asal berusaha, asal mencari rezeki nang kada halal. Nah itu nang kada halal rezeki kita dah. Makanya diputingi tadi wakina azabannar, minta jawakan nih. Kalau ada kita nih tamakan, taminum nang kada halal. Amun kita kada tahu tuh kada apa-apa. Amun kita kada tahu tuh kada apa-apa, hukumnya tuh kada apa-apa. Cuma nang kalau nang tahu nang kada boleh ambil. Ini tahu kita haram misalnya nih. Ya kalau lalu kita makan misalnya kan kada ya kalau kada boleh kita tahu pada itu haram. Makanya wajib kita itu istilahnya tahu nang hendak kita makan ini halal kah haram kah. Ya Allah, apabila misalnya haram, ada boleh kita anak, apa pengaruhnya? Ada boleh kita memakannya, ada mun haram. Amun halal, nah makan aja mun halal. Jadi tadi apa? Maikat ada dengan ada. Makanya kalau umpah kita makan itu nah doanya apa? Alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani. Ialah segala puji bagi Allah nang mamakaniku dan maminumiku. Amun orang nang istilahnya rakat benar lawan Allah Ta'ala tuh merasa benar tuh dimakani diminumi nang kaya orang tua mamakani kakanakan baik ya Pak. Intinya kita memang la haula wala quwata illa billah. Nah lamun kita tuh di situ merasakan nangka itu Allah nyalon kita, itu bertambah rasa cinta di dalam hati kita dan Allah Ta'ala. Lalu tiap hari kan makan 3 kali sehari, lamun kita mengamalkan nang kayak itu bak diambili orang apa nyaman karena eta cinta kita lawan Allah Ta'ala makin bertambah aja. Yang Allah makin bertambah aja lawan Allah Ta'ala. Karena guru-guru itu jangan sampai kita mati ini kecuali mendapatkan nangarannya sifat di dalam hati ini, sifat mahabbah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya mati dalam keadaan cinta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu nah harus kita usahakan. Mun ada niat di dalam hati, ya mun ada niat di dalam hati nih hendak itu tadi, insya Allah Allah Ta'ala menolongi asal dahulu ada niat kita. Ada niat kita tuh hendak berparak lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini jujuran orang bertamu Allah Ta'ala tuh mati. Nah itu jujurannya orang bertamu Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh mati. Makanya kan di antara pengarannya tugas kita di dunia ini maminan duit si malam ya, kalau maminan duit barakat-barakat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu jalannya pertama mengenal dan beribadah. Nah itu nomor 1 adalah maikat ada dengan ada. Misalnya kita nih sihat pulang leh contoh nang lain nih sihat ya Allah, kenapa? Karena ada suplemen yang dimakan. Nah jangan keyakinan di hati awak nyaman ya Allah awak sihat karena meminum obat tadi. Nah itu tak salah etikat kita. Nah itu hati-hati pas nang mas itu pas tak tinggal obat. Nah ini pula kamana tak tinggal obat ya Allah, nah ya kada tertinggal obat yang bisa kambuh lah kok jangan penyakit nih. Nah itu jangan sampai ke hati. Lamun kamu muntong deh ya kada apa-apa dimuntong aja. Cuma bahaya juga dimuntong nih kalau ke hati. Karena kebiasaannya awal ini di pandiran lalu masuk ke hati, kebiasaannya kayak itu. Jadi kayak apa amannya jangan bapandir nang kayak itu. Nah
itu orang tadi nang orang nang makan tadi lah, nang ini orang nang mau minum obat. Lalu misalnya kurang nih orang berusaha ada yang lah, orang berusaha yang lah, amun kada berusaha ya kada dapat rezeki, nah itu tersalah mun kita sampai etikat di dalam hati. Karena bisa jadi aja kada pengaruhnya kada mustahil orang kada begawi baduit aja. Yang lah ada juga orang nang bagawi aja cuma kada sing duitan, ada juga kan. Jadi jangan sampai kita tadi nang harus kita ingat itu manuhanakan obat, jangan sampai manuhanakan makanan, jangan sampai manuhanakan bisnis. Nah itu tuh yang lah kan. Inya ada orang itu diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala makam nangarannya makam kasbi. Makam kasbi ini artinya makam berusaha. Nah, ada juga orang ini diberi makam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala makam nangarannya tajrid. Tajrid ini kada berusaha, amun inya berusaha haram. Kenapa jadi haram berusaha? Karena duit datang seorang ke rumahnya, maka haramlah orang itu berusaha. Cuma barataan daripada orang-orang soleh ini barataan duduknya awalnya di makam kasbi, ngarannya berusaha. Kayak Nabi kan berusaha dulu sidin yang lah, berusaha berjualan yang kalau umbah itu sidin apik berjualan. Nah, naik ke makam ngarannya tajrid. Nah, makam tajrid ini bagi orang yang sudah diberi makam tajrid ini haram berusaha. Karena duit itu datang seorang ke rumah. Ya nggak itu. Nah itu tak. Jadi nang di makam kasbi, nang di makam berusaha nih jalani aja. Makam kasbi ini makam berusaha jalani aja. Nah makam tajrid tadi karena memang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nang itu. Di antara keutamaan orang nang berusaha nih lah, kalau misalnya aja aku nih lapah berusaha kan ya nggak, kayak mulai besukan sampai malam ada bulik misalnya lah, sampai tengah malam hanya bulik, ada dosa ujar ulama nang kada diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali karena inya lapah berusaha. Jadi orang nang berusaha itu dengan niat takarrub lawan Allah Ta'ala, dengan niat kesan beribadat duitnya tadi, maka orang itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala inya berusaha, ngangal beusahanya itu nah mulai besokan sampai malam itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadat dan diampuni dosanya. Nah, gitu. Jadi ada dosa kita ini ada dosa yang kada diampuni kecuali dengan lapah berusaha. Nah itu hak. Jadi jangan sampai tadi sedih yang sampai usang ya lah, umpah berjualan tekan hari hujan ya lah, kada habis kada payo. Itu pian pas waktu nang badagang di makam kasbi ini nyaman bener malihati gawian Allah Ta'ala lawan pian. Itu tatkala Allah Ta'ala nih ya kalau memahyuakan ya lah kan syukur ya lah, tatkala kada payo sabar, karena iman itu jar Nabi sapanggal sabar sapanggal syukur. Jadi pun hendak sempurna iman kita lawan Allah Ta'ala harus ada sabar, ada syukur. Mun kawa lagi, ya kalau mun kawa lagi itu mun kawa mana yang katakan dah. Tatkala dapat nang kada baik, tatkala dapat bala, tatkala dapat nang kada nyaman di hati bersyukur. Nah itu kamu kawa dah wanekakan. Ya kalau menaikkan kepada makam nang tertinggi lagi dapat bala sabar. Dapat bala deh sabar itu kok nyamuk bagus benar. Mun kita sabar tuh ya kalau memang sabar tuh bagus, cuma ada lagi di atas daripada yang bagus lagi yaitu adalah dapat bala
bersyukur yang tatkala tadi ya kalau dapat penyakit disyukuri karena orang yang dapat penyakit ini ya tanda orang yang beriman lawan Allah Ta'ala, tanda diberi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kekhususiatan yang luar biasa. Nah itu penyakit makanya ada kalau idza ahabballahu abdan ibtala, apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu ya kalau mencintai seseorang hamba diberinya bala. Lalu pas saja kalau kita dapat bala bersyukur, kenapa? Dicintai oleh Allah Ta'ala. Ini Allah. Alahan hati-hati lamun kita dapat nikmat, nah itu hati-hati. Makanya orang-orang wali, orang-orang soleh itu sangat gair, sangat takutan apabila sidin ini diberi nikmat itu. Takutan benar kalau kufur lawan nikmat. Tapi lamun dapat bala badua selamat. Nah ini dapat bala badua selamat. Nanti cocok aja mas kalau kita mendapat bala tak akan badua selamat. Jangan, tapi jangan menunggu tuntung bala habis. Jangan. Nya kebiasaannya karena zaman sigar akan badua selamat. Jangan nang waktu aku tuh sebujurnya nang iyanya cuma bagus saja juga bang cobanya kalau daripada terlambat lalu ya kalau pas garing tuh berdua selamat itu sebujurnya bagus. Kenapa? Menghadapi bala ini ya kalau makanya ada bahari orang tuanya lah di keluarga ulun si Deni garing lalu Jon sudah minum obat ya Jon gelahan anu ya sidin di 3 hari lagi aku yang minum obat. Kenapa jangan 3 hari makanya minum obat aja sidin wajib tamu itu dijamu 3 hari 3 malam tuh wajib. Jadi hanya ubah 3 hari itu ubah 3 hari hanya makan obat. Menganggap bala musibah ini tamu nang dimuliakan. Kenapa? Karena bala dan musibah itu menghapus dosa kita dan mengangkat derajat kita itu sebujurnya. Jadi jangan sampai kita nengka salah itu ya kalau dapat bala dapat musibah itu bahasa di hati. Mudah-mudahan nih tatkala kita garing kayak Allah kawa kita ini bersyukur alhamdulillah. Ada kalau orang nih kisah telah di dalam kitab. Ada kisah di dalam kitab orang ini awaknya di bakuringan awakan cuma muntungnya ini alhamdulillahilladzi afani artinya bersyukur Allah Ta'ala nih. Jadi ada ulama mendengar lalu batakon kenapa lakan jadi pian nih nang kaya ini penyakit nih nang kaya ini penyakit kenapa masih alhamdulillah aja kenapa aku masukuri muntung kodina masih kawa membaca alhamdulillah walaupun seawakan nih bakuringan. Nah itu mun kawa tuh kayak itu mun kawa sama kayak kisah Nabi Ayub itu kan sudah tahu aja berataan kayak apanya barataan nabi-nabi dan rasul ini pasti ada dapat bala, itu pasti ada ujiannya tak. Kayak Nabi Ibrahim ya kalau diuji lawan anak, sayang lawan anak, sayang banget lawan anak. Lalu tatandingi Allah Ta'ala, nah disitu kain Allah Ta'ala mau uji kahilang disuruh Nabi Ibrahim menyembelih. Jadi memilih aku aja Allah Ta'ala memilih anak nih karena Nabi Ibrahim sayang benar lawan anak. Nah, jadi diuji dengan diperintahkan menyembelih ya Allah Nabi Ismail. Nah, itu tuh terjadinya di antara terjadinya ada hari raya Idul Adha nih. Ya Allah. Nah, ini mulai datang sudah bukan orang haji lah. Ya lah, adakah bulan Muharram gitu loh? Adakah? Banyakkah? Ada aja kalau di orang kandangan banyak aja kalau. Jadi dianjurkan lamun kita nih hilang tuh jangan maunting kismis lawan kurma jangan. Kalau wayah nambah elang ya lah. Kabarong tak ingatan dari Nabi Ibrahim.
Ya kalau napa tujuan kita hendak mailangi kurang datang haji ini napa? Umpah inta kurma kah, inta banyu jam-jam kah, ya kalau kurma ada jadi pasar banyak aja. Ya kalau kismis ada juga, kacang Arab ada juga, ya kalau kacang negara ada juga banyak aja di pasar. Ya kalau lalu napa niat kita nih terpandiran haji lah. Niat kita mailangi orang haji ini. Sabutin niatnya tak minta doa lawan nang datang haji tadi itu aja. Nang paling penting tadi doa supaya selamat dunia akhirat dan dosa diampuni. Nah itu nang perlu nang kita pinta dah. Doakan akulah mudahan apa ngarannya selamat dunia akhirat dan dosaku diampuni. Nah, mudahan aku tatulak juga. Nah itu karena dua orang yang datang haji itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, mustajab. Waktunya sampai babila sampai 10 Rabiul Awal bulan Mulut. Nah, apa saja? Bawa saja. Waktunya waktu mustajab doanya dah. Mulai izin datang dah sampai bulan Rabiul Awal bulan Mulut hidup 10. Nah, itu. Jadi kau haji nah mendatangi misalnya ke Buntok situ misalnya. Kalau misalnya kalau terjalan ngasih jadi minta doa nang bagus tadi. Karena doa itu nang paling manfaat benar, nang paling bagus benar itu doa. Karena di akhir zaman ini ya kalau ujar ulama kadada nang lebih bermanfaat kecuali doa. Nih kita nih kekurangan doa sebujurnya sambahyang umbah salam iya kala umbah salam langsung aja bakalin cuat iya kala. Nah ada bawirit kan ada tahun lagi iya kala. Kita nih kekurangan doa sebujurnya kita nih harus dibanyaki doa. Nah itu doa dan banyaki karena nang paling manfaat nang paling bagus benar di akhir zaman nih yang menasihati anak itu perlu juga ya kalau berusaha itu perlu juga ya kalau tapi ada yang lebih perlu lagi yang banyak dari itu adalah berdoa. Menyerahkan barataan Allah Ta'ala artinya nih sudah menasihati anak sudah juga ya kalau apalagi berusaha sudah juga ya kalau supaya penyakit ampe supaya selamatan ya kalau artinya supaya apa supaya macam-macam nih supaya lalu berdoa lagi nang dibanyakin. Antara doa yang paling penting tadi mudah-mudahan tadi selamat dunia akhirat. Terserah aja pak dibanyakin lagi doa doa tuh bagus benar apalagi di waktu mustajab. Waktu mustajab doa antara maghrib dan isya itu mustajab doa mulai jam 2 malam sampai azan subuh atau dibanyaki berdoa di situ antara azan dan qomat itu banyak berdoa aja di situ karena disitulah pintu langit dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala oleh abangarannya abangarannya nang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala karena di antara adab kita berdoa ini mencari waktu-waktu nang di mustajab nang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala doa ini. Nah di antaranya tadi nang tahun sebutakan tadi dibanyaki doa antara maghrib dan isya dari kalau itu mulai jam 2 malam kalau sampai azan subuh itu antara azan dan iqamat. Barang doa bakatlah amun ulun lah mendoakan pula warga, mendoakan kakawanan, mendoakan pangarnya jiran, mendoakan orang-orang yang masuk ke rumah ulun nih ya ulun apa doa ulun yang pertama mudahan dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala ya Allah kedua dosa kedua orang tuanya ya Allah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala selamat dunia dan akhirat mati beriman sempurna segala hajatnya kabul dan mudah-mudahan barataan itu tak kumpul lawan Rasulullah karena dalam surga. Nah itulah doa ulun tuh nang ulun doakan tiap nang apa ngarannya nang di antara waktu-waktu mustajab.
mudah-mudahan tadi ujungnya kita berkumpul ya kalau niat kita berkumpul lawan Rasulullah itu aja kita berkumpul-kumpul nih ya kalau karena kadada nang paling bagus, kadada nang paling agung setelah nikmat nang paling besar, nikmat nang paling agung sesudah kita beriman ya kala sesudah kita Islam kadada nang paling bagus, kadada nang paling baik kecuali kita ini duduk lawan orang-orang soleh. Di antara dudukan orang soleh itu ya kala kita ini menurut ilmu tandanya ya kalau kada mungkin kan kita sini menggedok kan kada mungkin ya kalau menggedok maksudnya umbah pengajian lah menggedok kita misalnya kalau kada mungkin ya karena napa jarak suatu apabila kamu tuh lalu lewat di majelis pengannya di surga maka singgah napa ujar nih apa ngarannya ujar sahabat nang apa ngarannya adakah surga di dunia ini adakah taman surga di dunia ini adakah itu ada majelis nang maingat di situ maingat Allah Subhanahu wa taala. Nah itu jadi mudah-mudahan kita duduk istilahnya di taman daripada taman surga itu majelis ilmu dan majelis zikir ya Allah. Nah mudah-mudahan kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala lawan apa ngarannya lawan Rasulullah tadi. Sambil di nomor 2 hukum adat nih lah. Hukum adat maikat ada dengan tiada seperti keadaan dingin dengan ketiadaan selimut ya, dingin apa rasa dingin nih ya kalau karena kada selimut yang rasa dingin nih apa salahnya kada bisa limut cuma ada juga bisa juga kada bahasa limut apa ngarannya kada bahasa limut ya cuma kada dingin bisa juga terjadi ya lah bisa juga terjadi cuma adatnya aja. Nah itu nomor 3 maikat tiada dengan tiada ya kalau seperti ketiadaan hangus dengan adanya air ada apa ngarannya kada tabanam ya kalau dengan ketiadaannya dengan adanya air seperti keadaan tiada hangus dengan adanya air. Nah itu nomor 3 itu hukum adat. Cuma bisa aja ya kalau ini kan kisah apik nih ya kalau cuma ada kisah Nabi Ibrahim nang sidin dilempar ke api kada hangus. Nah bisa aja kalau karena nang mahangusakan itu adalah Allah bukan nang mahangusakan itu adalah api. Nah itu etikat kita kalau ya kalau ada etikat di dalam hati ini bahwasanya nama hangusakan itu adalah api nanti salah nang jadi hangus nang jadi masak ya kalau nang kita masaknya ya Allah nah itu karena Allah Subhanahu wa taala disitulah kita melihat gawian Allah Subhanahu wa taala. Nah itu nomor 3-nya. Nomor 4 maikat tiada dengan tiada seperti ketiadaan kenyang dengan ketiadaan makan. Lapar nih ya kalau kenapa jadi lapar karena kadada makanan. Nah ya karena kadada makanan. Nah itu 4 hukum adat hukum kebiasaan. Nah jadi ada ulama tasawuf tuh lah jadi kita ini disuruh juga disuruh oleh Allah, disuruh oleh Rasulullah, disuruh oleh ulama-ulama yaitu menyalahi adat, melawani adat. Sekaya orang pengaruhnya melawani adat itu nang pertama melawani adat nih. Orang misalnya itulah banyak pandir kan adatnya orang tuh banyak pandir kayak gitu nih ketujuh bawa pandir yang lah. Nah lalu kita disuruh melawani kayak apa supaya jangan kami banyak pandir. Ujar Nabi as-sumtu khairun kulluh wa qalilun fa'iluh.
Badiam itu 100% baik, cuma sedikit aja nama kau menggawi. Nah, itu. Ya lah. Ampun maaf aja lah kita melawat orang mati. Kira-kira banyak membaca Yasin kah atau mengobrol kah? Ampun maaf aja lah. Anak aja tah. Padahal tujuan kita malawat itu ya kalau seaparnya selain mengambil etibar adalah mengirimi pahala. Ya kalau gisan senang mati. Itu sebujurnya. Makanya istilahnya orang ulama bahari lainnya ulama martaporan ujar sidin kayak apa menurut ikam ya sidin mon akoni di rumah aja membaca Yasin, membaca Quran, pahalanya gesan arwah nang mati sanang aja kayak ikam daripada aku turun ke situ bepandiran aja aku raja kasih dan jadi orang nanti bujur juga bolehnya daripada kita turun pulang cuma istilahnya ya kalau jangan diturunnya pulang nang baru diubah dari ya kalau memalawat mengatakan ya kalau banyak tadi ya kalau kenapa ngaranya deh mengirimi nang meninggal itu tujuan malawat tuh ya lah. Jadi ujar Nabi memang banyak apa namanya banyak pandir ini kada bagus. Nang bagus itu artinya nabarnya sadi banyak badiam itu nang bagus. Karena tadi nang banyak diam artinya maksudnya banyak diam tuh kada juga nang kada bersuara kada juga. Saparlohnya kita hajar yang saparlo apabila parlo babandir yang lahan. Kalau ini misalnya ya kelak mendengar sudah kayak ini nih ya kelak kurang bertukar jual lah berdiam ya kan disalah juga pelanggan kita orang mandiri mestinya begini aja ujar guru berdiam bagus nah ya kelak salah juga kita ya kelak ada juga hadis ya kelak apa hadisnya itu artinya la yu'minu ahadukum itu kan rasanya bukanlah lain-lain itu hadisnya lain artinya mengkada salah hilap itulah hadisnya itu barang siapa nang beriman lawan hari akhir maka hendaknya berkata nang bagus berkata nang bagus-bagus saja lakonannya tak ya kalau berkata nang bagus amun kada kawa kita berkata nang bagus maka hendaknya kita itu diam aja banyak mun kada kawa nih ya kalau kada kawa batutur kata nang bagus pandirang bagus ya kalau kada kawa kita lebih baik diam. Kenapa alasannya kenapa jadi kita disuruh tadi nah pengarannya badiam karena banyak orang itu celaka karena pandiran nah itu ya kalau nang bakalahi kenapa karena pandiran ya lah nang bahan taman kenapa asalnya bapak dari pandir juga kenapa aja amarnya mulutmu harimaumu ojalahan nah itu nang pertama lawani nah pengaruhnya adat itu seperti di mengurangi bapandir kemudian lagi dianjurkan lagi oleh ulama yaitu mengurangi bakawan nah ini mengurangi bakawan kenapa jadi disuruh mengurangi bakawan nah sini ada dan hati-hatilah pula kamu daripada menyakiti makhluk lainnya nah kenapa karena daripada sebab orang itu bakawan ya kalau dari sebab orang itu katuju bakawan itu rantan benar menyakiti makhluk Allah Subhanahu wa taala nah itu rentan benar makanya apabila kita bakawan tuh bujur-bujur kita dipilter benar kalau ada tas salah pandir ya kalau makanya apabila sudah bakawanan tuh barilaan kalau ada yang tersinggung ya kalau karena pandiran kita karena bahwasanya itu adalah bagaikan racun yang mematikan jadi bakawan-kawan ini ya kalau menyakiti makhluk ini sebagai disini kayak racun nang mematikan. Telah berkata Imam Sahal radhiyallahu taala, hanya saja terhijab, terdinding
dan dihalangi makhluk itu daripada menyaksikan kepada ilmu malakut atau ilmu gaib dengan sebab dua perkara. Kita nih kada kawa ma'rifat, kita nih hati kada kawa banyak ingat lawan Allah Ta'ala, ada soalnya sebabnya. Kan arti terdinding itu kada ingat lawan Allah Ta'ala. Jadi dinding kita lawan Allah Ta'ala ini sebuting aja kada ingat. Sebuting aja dinding kita nih lawan Allah Ta'ala. Makanya apabila kita ingat lawan Allah Ta'ala, selamat. Biar dunia ini kiamat, lalu tapi kita ingat lawan Allah Ta'ala, selamat. Tapi sebaliknya lamun kita nih lupa lawan Allah, nah itu kan selamat. Nah, kenapa jadi apa artinya? Sebab kita nih terdinding, tahijab lawan Allah Ta'ala. Kada mau ingat pertama adalah makanan kita kada bagus. Nah ini sebabnya kenapa jadi kada khusuk. Sudah dibahas sudah minggu semalam ya lah. Yang makanan yang haram jangan sampai. Nah pengarannya tamakan karena itu tadi sebab daripada tahijab kita lawan Allah Ta'ala. Kada kawa tauhid, ilmu tauhid ini kada kau pakai. Ya kalau hingga Allahu Akbar, nah ini kata pasan nih sudah jawabannya di